Mae fideos Ein Byd wedi cael eu creu gan Sophie, myfyriwr cemeg trydydd flwyddyn ac llysgenna triosau Cymru. Nod y modiwl Ein Byd yw eich paratoi ar gyfer astudio'r pwnc byd sy'n newid yn gyson a byddwch yn ei astudio ar lefel tygau. Yn yr ychydig fideos nesaf, rwy'n mynd i fod yn siarad â chi am yr atmosffer presennol a'r prosesau sy'n effeithio arno. Newidiadau mewn lefelau carbon dioxid, yn ogystal â chynhesu byd eang a mynd i'r afael a'r broblemau. Yn y fideo hwn, byddwn yn canolbwyntio ar gyfansoddiad atmosffer presennol y Ddaear. I ddechrau, rydym yn mynd i edrych ar gyfran y nwyon yn ei atmosffer. Dros y 200 miliwn o flynyddoedd diwethaf, mae cyfansoddiadau nwy wedi bod yn gyson debyg i rai heddiw. Mae'r aer rydym i gyd yn ei anadlu yn cynnwys 78% o nitrogen, 21% o ocsigen a 0.04% o carbon dioxid. Mae'r 0.9% sy'n weddill yn cael ei wneud o argon a symudiad bach o anwedd dŵr a neon. Mae cyfansoddiad nwyon yn cael ei gynnal gan 2 broses, hylosgi, resbiradaeth a ffotosynthesis. Gadewch i ni edrych ar bob un o'r Rhan yn fwy manwl. Hylosgi yw llosgi tanwyddau mewn ocsigen. Mae gan yr ofaliad cyffredinol ar gyfer hylosgi danwydd ac ocsigen fel yr adweithyddion, ac mae'n cynhyrchu carbon dioxid a dŵr. Rydym yn llosgi tanwydd ffosil i bweru ein cartrefi a'n diwydiant, yn ogystal â phweru cerbydau. Yn 2019, llosgwyd tua 136,761 awr terawatt o danwydd ffosil. I roi hyn mewn persbectif, mae 1 terawatt yn uned o drydan sy'n pweru tua 1 biliwn o bylbau golau. Mae swm y tanwydd ffosil a losgwyd wedi'n cynyddu'n sylweddol o'r defnydd o 10,955 o orwau terawatt o danwydd ffosil yn 1920. Mae hyn yn gynnydd o 1,148% mewn 100 mlynedd. Resbiradaeth yw'r broses o bobl ac anifeiliaid yn anadlu, gan ddefnyddio ynni ac ocsigen. Daw'r egni o siwgr o'r enw glwcos sydd i'w weld yn ein cyrff. Yr hyfaliad ar gyfer resbiradaeth yw adwaith glwcos ac ocsigen i ffurfio carbon dioxid a dŵr. Ar gyfartaledd, mae un person yn rhyddhau 1 kg o CO2 y dydd. Byddai hyn fel anadlu bag cyfan o siwgr. Ffotosynthesis yw sut mae planhigion yn cynhyrchu eu bwyd eu hunain. Maent yn defnyddio egni o olau'r haul i gynhyrchu glwcos. Yr hyfaliad ar gyfer ffotosynthesis yw carbon dioxid, ac mae dŵr yn mynd i'w glwcos, ac ocsigen, gyda pelydrau UV o'r golau yn helpu'r adwaith i ddigwydd. Mae ffotosynthesis yn digwydd ym mhob planhigyn a hyd yn oed rhywfaint o algau. Mae'r bod dynol cyfartalog yn anadlu 740 kg o ocsigen y flwyddyn. Mae hyn tua 7 neu 8 coeden o allbwn ocsigen blynyddol. Diolch byth, mae'n atmosffer presennol yn wahanol iawn i atmosffer cynnar y Ddaear, gan afddau pobl fel yr ydym heddiw wedi esblygu. Gadewch i ni edrych ar sut yr oedd dros 4.6 biliwn o flynyddoedd yn ôl. Mae gwyddonwyr wedi awgrymu ei fod wedi bod yn llawer fel Mawrth neu Gwener, sef carbon dioxid yn bennaf. Roedd hyn yn rhannol oherwydd nifer y llosgfynyddoedd oedd yn rhyddhau CO2 ynghyd â symiau bach o fethyn ac ammonia. Fodd bynnag, dechreuodd y Ddaear oeri gan ymbalydru ei gres i'r gofod y llanol, gan ganiatáu'r anwedd dŵr yn yr atmosffer, geirrwyso a ffurfiodd cefnforoedd. Roedd hyn yn lleihau lefelau carbon dioxid wrth i'r CO2 ddiddymu i'r cefnforoedd gan greu carbonadau a oedd yn cael ei achosi i ffurfio gwaddodion gan ffurfio sinc carbon, sy'n golygu ei fod yn dal yn carbon dioxid. Mae sinciau carbon eraill yn danwydd ffosil fel olew a nwy sy'n cael ei drilio o ddwfn o fewn y cefnforoedd. Wrth i lefel y CO2 ostwng yn arafdeg, roedd algau a phlanhigion yn gallu ffurfio. Dechreuodd planhigion ffotosyntheseiddio gan gynyddu lefelau ocsigen a leihau lefelau CO2 ymhellach. Unwaith yr oedd y lefelau ocsigen yn ddigon uchel, datblygodd anifeiliaid oherwydd bod ganddynt ddigon o O2 i resbiradu. Yn y fideo nesaf, byddwn yn edrych ar y newidiadau model sy'n effeithio ar y lefelau carbon dioxid yn yr atmosffer yn fanylach. Diolch am wrando.